Kuv yuav los qhia sawv daws tias ua luam online ua ntej tshaj plaws koj yuav muaj lub app dab tsi nyob rau koj lub xov tooj, koj thiaj yuav ua tau luam online. Nws tsis yog tias koj yuav kiag tom tab laj los koj yuav coj los ua laib na, koj yuav tsum muaj cov app xws li cov nram qab kuv yuav piav thiab yuav qhia rau nej tom ntej no na. Nws yuav tsum muaj plaub tsib lub app hauv no nyob hauv koj lub xov tooj koj thiaj xa maj yuav ua tau luam online npaj yooj yooj yim na. Ua ntej thaum koj yuav hais tias txiav txim siab tias koj yuav mus ua luam online hauv xov tooj los yog hauv computer los yog koj yuav muag khoom hauv xov tooj, mas koj yuav tsum tsim kom muaj cov app zoo li cov no na. Cov app no cov tseem ceeb kuv yuav qhia rau nej na, yog cov no, yog lub ib, yog lub twg, lub ob, lub ib yog lub zoo li cas. Cov tseem ceeb tshaj plaws lub ib nws yuav tsum yog lub no na, lub no, lub BCA One no nws yog lub npas ntxim thab nab qhas kas khab. Lub no, lub no, ces lub ob nws yuav tsum yog lub no, lub no lawv tias npas xis nis, lub no nws hais tias yog lub app thu la kij khoom ntawv xov phoj na. Ces lub thib peb yuav tsum yog lub no, lub no mas nws yog lub khos xas nas na, lub khos xas nas. Lub no yog lub khos xas nas. Lub toj mus nws yog lub no, lub ua app no, lub ua app no koj yuav tsum muaj, rau qhov cov neeg tiv tauj tuaj yuav tiv tauj koj tus ntawv xov tooj ces koj yuav tsum muaj cov no. Tsis tas li no ces nws yuav muaj lub Line no thiab. Lub Line no koj yuav tsum muaj, koj yuav tsum muaj lub Line no nrog koj thiaj ua tau. Ces nrog lub Line no lawm no ces koj yuav tsum muaj lub no thiab. Yuav tsum muaj nrog lub Line ces koj yuav tsum muaj lub no. Lub no mas tseem ceeb heev, ob lub peb lub app no. Lub no thiab, lub no yog lub uas txiav duab na. Ces lub txiav duab lub no thiab, ua lub no thiab, koj yuav tsum muaj lub no thiab, muaj lub no thiab, muaj lub no thiab. Nws muaj ntau lub app npaum li no, muaj ntau lub app npaum li no koj thiaj muaj peev xwm tias koj yuav los ua online tau na. Kuv los qhia lub app BCA One no rau sawv daws tias nws yooj yim npaum li cas na. Lub BCA One lub no na, lub app no ces koj siv coj los ua luam online, lawv ua nyiaj tuaj rau koj los yog koj them nyiaj koj mus yuav khoom lawv tej hab. Koj yog koj muaj lub app no lawm na, lub BCA One no na, koj mus yuav khoom tom tej hab koj tsis cas pes tias koj yuav nqa nyiaj xov pais, koj nqa koj lub xov tooj mus xwb, koj mus txog ces koj cia li mus them nyiaj hauv koj lub BCA One no rau lawv xwb. Lawv cov hab loj loj ces lawv yeej muaj tus lej npas ntxim tso rau ntawd ces koj mus txog ces koj scan ces them kiag them kiag nyiaj xwb. Koj tsis cas pes tias nqa tej pob nyiaj ntawm ntuav los yog siv tej pob nyiaj tom laib pub no, tsis cas pes, nqa koj lub xov tooj xwb pais laib lawm. Ho tsis tas li ntawd lub no nws kuj siv tau li cas, lub BCA One no nws yog siv tau koj them nqi dej, nqi fais, los yog nqi yuav npav xov tooj, los yog nqi cov muaj tsheb them nqi tsheb khab thas, them nqi pha xim, thib di, cov uas koj muaj npaim tes thav uas, them nqi vaj nqi tsev, lub no tau tag nrho lub no na. Nws muaj nyob tag nrho lub no, muaj nyob tag nrho lub BCA One no. Nws muaj nyob tag nrho rau lub app no, nws muaj nyob tag nrho rau lub app no. Koj ua, koj muaj lub no ces koj tsis cas pes li tias koj yuav mus them nyiaj nram, nqa tej pob nyiaj mus them no, koj ua lub no xwb ces yeej ok koj lawm. Koj siv no xwb ces ok koj lawm. Ces kuv los qhia li no rau sawv daws xwb.